สบายดี Welcome back to Lao 101 channel, the channel that will help you learn Lao by yourself. Today I will be talking about Lao basic grammar and focus on the past tense. So if you are new to my channel, please make sure that you subscribe and turn on the notifications so that you don't miss any new video uploaded from Lao 101 channel. And this is a continued lesson from the past from the last one that we talked about present tense. Lao grammar is actually very basic and easy to understand. Let's begin with the affirmative sentence for past tense. So in Lao sentence, they usually begin with the pronoun, the subject, which is the pronoun here. It could be I, you, we, they, he, or she. And actually, to be polite in Lao, you usually put the pronoun as a brother, sister, or mom or dad as a subject line. So and then to the word that indicated the past tense is the word here, dai, dai. These two red word here is an indicative word to say in a past tense word. So the basic structure is pronoun with this word here, dai, and the verb and the pronoun or noun or the objective of the sentence. You could add in here as an optional for the time to indicate the timing for the situations. And this word is read lao. Lao means completed or finished. So dai means got, you got it. Dai to have, to get. So you get and complete. So this is the two words that would indicate the sentence for past tense. Let's see the example here. Koi means I. Dai. ไปยาม means visit.คอยได้ไปยามพ่อ means dad. คอยได้ไปยามพ่อเมื่อวานนี่ yesterday แล้วคอยได้ไปยามพ่อเมื่อวานนี้แล้ว so I visited dad yesterday. I completed or finished. I went to visit dad yesterday. So คอยได้ไปยามพ่อเมื่อวานนี้แล้วคอยได้ไปยามพ่อเมื่อวานนี้แล้วน้องสายค่อยน้องสาย means younger brother. ค่อย for my น้องสายค่อย my brother. ได้เรียน means study.ออนไลน์เมื่อวานนี้ yesterday again แล้วน้องสายค่อยได้เรียนออนไลน์เมื่อวานนี้แล้ว so my brother got to study online yesterday. So like now many students are staying home studying online, so I just put on this sample. ค่อยหากอ means just. So when you just finish doing something, you can say this word หากอได้กินขนม means sweet or cookie or snack. สุดแซ่บ super yummy. สุดแซ่บ สุด means the most, แซ่บ means yummy. สุดแซ่บนั่น means that. แซ่บ yummy. ค่อยหาก็ได้กินขนมสุดแซ่บนั่นค่อยหาก็ได้กินขนมสุดแซ่บนั่น I just get to eat that most yummy snack or sweet. So that's pretty simple, right?
I hope you can follow this. Moving on to the negative sentence. So with negative sentence, very simple again. Bo dai, you just add the word bo means no. No. Bo dai means you didn't get to. And then again, pronoun. Bo dai, verb, pronoun or noun or object. The word time and then แล้ว ค่อยบ่ได้ไปยามพอเมื่อวานนี้แล้ว so I didn't get to visit that yesterday น้องสายค่อย oh I forgot here it actually บ่ได้น้องสายค่อยบ่ได้เรียนออนไลน์เมื่อวานนี้ค่อยบ่ได้กินขนมสุดแซ่บนั่นSo very simple, just use the word bo for negative sentence. And now with question sentence, you use the pronoun ได้ and then verb, pronoun time, and then แล้วบ่ แล้วบ่ means completed or not. เจ้าเฮ็ดนั่นแล้วบ่ Did you do that completely? Let's move on to the sample that we have of the scenario. เจ้า we change from I to you, right? เจ้าได้ไปยาม visit again here เจ้าได้ไปยามพอเมื่อวานนี้ yesterday แล้วบ่ completed or not so did you visit that yesterday or not เจ้าได้ไปยามพอเมื่อวานนี้แล้วบ่เจ้าได้ไปยามพอเมื่อวานนี้แล้วบ่น้องสายค่อย my younger brother ได้เรียนออนไลน์เมื่อวานนี้แล้วบ่ so did my brother get to study online yesterday น้องสายค่อยได้เรียนออนไลน์เมื่อวานนี้แล้วบ่ moving on to the next one เจ้าได้กินIt means verb, right? For eat. Verb to eat. This is to eat. เจ้าได้กินขนมสุดแซ่บนั่นแล้วบ่ เจ้าได้กินขนมสุดแซ่บนั่นแล้วบ่ So in this one, just use the word ได้ and แล้วบ่ in the end of the sentence. So now let's give more context for how we use it with what, where, why, when, how. I give you the example of the word of the question structure and also translate it here for the sentence and how to read it in each sentence. เคยได้ไปลอยน้ำ or that's how to respond. Okay, let's begin. เจ้าได้เฮ็ดหยังมื้อวานนี้ So what did you get to do yesterday? What did you get to do yesterday? เฮ็ดหยัง to do something. What did you do? มื้อวานนี้ yesterday. ได้ What did you do yesterday? So when you answer, you can say ค่อยได้ไปลอยน้ำไปลอยน้ำ means go swimming ไป go ลอยน้ำ swimming ค่อยได้ไปลอยน้ำเมื่อวานนี้ That's a sample response เจ้าได้ไปลินอยู่ไสอยู่ไส means where อยู่ไส means where and here ได้ the word ได้ you get go to go play ไปลินso ไปลิน means just to go hang out visit somewhere เจ้าได้ไปลินอยู่ไสเมื่อวานนี้ for example if you wanna say เมื่อวานนี้เจ้าได้ไปลินไสอาทิตย์แล้วนี่ last week so
ค่อยได้ไปค่อยได้ไป I did get to blah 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 wherever you set it เป็นหยังเป็นหยัง why this word means why เป็นหยังเจ้าได้เรียนออนไลน์ why did you study online why did you get to study online เป็นหยังเจ้าได้เรียนออนไลน์ and the answer is เพราะว่า means because เพราะว่าโรงเรียนข้อย my school โรงเรียน means school and then to say that it belong to whom my is ข้อยโรงเรียนข้อยได้ปิดแล้วปิด mean close so it's completely closed เพราะว่าโรงเรียนข้อยได้ปิดแล้ว because my school is closed เจ้าได้ไปลอยน้ำตอนจักโมง so now we ask about when is mean ตอนจักโมง at what time or sometimes you can say ตอนใด means when เจ้าได้ไปลอยน้ำตอนใด so ได้ here means get ใด here is mean the ending word of the question so just don't confuse between these two ตอนใด so ตอนใด is for the word for when เจ้าได้ไปลอยน้ำตอนจักโมง what time did you go swimming or you can say เจ้าได้ไปลอยน้ำตอนใด when did you go to swim ค่อยได้ไปลอยน้ำตอน10 โมง I went to swimming at 10 o'clock เจ้าลืมได้แนวใด so แนวใด also means how แนวใด how ตอนใด means when ลืม means forget เจ้าลืมได้แนวใด เจ้าลืมได้แนวใด how did you get to forget that so how could you forget that เพราะว่า because ค่อยยุ่งหลายยุ่ง means busy เพราะว่าค่อยยุ่งหลายเมื่อวานนี้ because yesterday I was very busy so I think that's the end of Lao 101 session today for past tense lesson I hope you enjoyed this lesson and please make sure that you click like share and subscribe to Lao 101 channel to follow next lesson thanks again for your watching today please like and share help me grow my channel thank you so much until next time see you later